Zuŋɔ ashibiti ti nyɛla ban kpuɣi napɔŋ n-kpe Tamale tiŋ puuni. A yuli n nyaaŋa a ni nya ti zuɣusaa balinla yɛltɔɣa din n-nyɛ kogaligi zaŋ ti bilichininima ban be lala bɔbili ŋɔ maa ka ti bɔri ni ti mini ba bɔha yu taba ka ti wum bɛ muɣisigu ni nyɛ shɛli. Di nyɛla din nyɛ niŋ pam ka di simsi ni salo zaŋ bɛ zaɣa niŋ di puuni. Ka zaa TV salo yɛlimuɣisira zaa ti kpuɣi napɔŋ kana ni ti ti mini ba bɔha yu taba ka ti wum din kam pɔɣiri ka bihiri zaŋ jɛndi bɛ ni mali shɛli zaŋ kpa lala yɛlli ŋɔ maa polo. Yuli booni Alhassan Abdu m-booni di zuɣu m mini ba bɔha ni yu taba ka ti wum bɛ ni mali shɛli ni bɛ zaŋ ti ti. M mabia Dimsoro a yuli booni? N yuli Baaba. Ok Dimsoro a ni ti ma a full name? N full name nyɛla Mustapha Tahiru. Ok Dimsoro. Baaba mi ma mi Baaba. Dimsoro bɔ n-nyɛ yi muɣisigu? Ti muɣisigu maa nyɛmi palli maa bini maandi li shɛm maa ti hankali bi deeri li because initially bi daa yɛli ti ni bɛ yɛn wurim ya yiya maa ka mali palli maa ka yili mi man ni yiɣisina n bilim ni hali ni zuŋɔ I've never seen it in my life the whole world ka bi ku yɛn maandi palli even overhead ka buildings yɛn baɣali man na ʒi n nyɛli ka a ku yɛn yina a yiŋ dundɔŋ ni ka duri palli I've never seen it in my life so ka di nyɛma go galigi pam ka nyɛma muɣisigu they have to explain to us the reason why ka yiya maa bee lan wurim ka palli maa lee nyɛ zaɣ bila gbunni maa ti mi mi na ʒi n nyɛli ka palli ku yɛn miri yili di na ʒi n niŋ in the whole world so that is our concern ka ti yina ni no they have to explain it to us ka yɛli ti the reason why ka di chani lala and secondly palli maa bini niŋdi li shɛm bi lahi niŋdi li shoddy work ti nya that is it din chɛ ka ti yɛli lala maa yaa ti nya tasek ni tum tuma ya ŋɔ that time n daa nyɛla bia ba nimbili nyɛya ka bi vuɣi ti ka kurigi tingbanni ka mali pala ka zaŋ konkirɛt nim na ti zaŋ zalizali ka niŋ giraavul n fiili li a gba ayi ka naan kana n ti naan pa kootaali di zuɣu amaa dinbɔŋɔ bambɔŋɔ ban bi niŋdi lala ban kamina ti kpari kpahi n pari kootaali zuɣu ka yɛn niŋ konkirɛt n pa di zuɣu man na ʒi n nyɛli sɛkɛndili goota lan bɛla tingbanni ka bi yɛn niŋ konkirɛt maa n kana ti baɣa goota maa ka lahi yɛn kana ni bi ti pa asfalt n zaŋ pa goota maa zuɣu imajin ka loori karili kana ti zani di zuɣu ka di virigi wula yɛltɔɣa n bala ɛn goota maa shɛŋa biɛni silabs maa ni pa a mii bi yɛn pala silabs wula ka bi yɛn niŋli bi yɛn ŋarila goota maa Ti mi daa nyɛ saa ni daa na bini daa na start li beginning ka saa niŋ ka ti nya di barina kpɛŋ ŋɔ it wasn't easy so di zuɣu ka ti yɛli ni no di tu ni bin maa kana n-ti lahi labi niŋ palli maa viɛnyɛla din tu ni di niŋ shɛm ti problem ni nyɛ shɛm and secondly din lahi pahi zaliya baa shee ŋɔ man na ʒi n-nyɛli because a yi chana ni a ti ŋmaligi di tu ni distance be palli maa mini kaman ninsalinima maa sunsuuni di mi ka lala. Bi bini maa bi baa maa mini palli maa di miri tabi pam is very narrow di tu ni di yɛligi ka di doya palli ni yɛn kamani loori karili yɛn ŋmaligi ka o ŋmaligi viɛnyɛlinga loori bili yɛn ŋmaligi ka o ŋmaligi viɛnyɛlinga ka a lihira ka chɛna amaa a ni chɛni nimaani ti nya nimaani maa din niŋ shɛm maa to din na so gba ka na mali hankali nyɛla Jaafar sani maa shee maa ŋun na yɛligiya biɛla ka loori ni tooi yi Zenith Bank bee di yuli maa gba no African Bank n na yɛn ŋmaligi ni a kana towards Zaɣimɛ jiŋli to di ŋuna din na yɛligiya biɛla ka loori maa ida loori karili n nyɛ o loori bila o ku yɛn ŋmaligiya viɛnyɛlinga n yi amaa a yi Zaɣimɛ jiŋli ni a chɛŋ ni a ti yi taxi round Zaliya baa shee maa ida loori karili n nyɛ o loori bili n nyɛ o ku tooi ku ŋmaligi bahi o maŋa and man na ʒi n nyɛli shɛli polo shee tamali ŋɔ Ti mi bi baŋ, a mi ti kaya leaders tiŋgbani bɔ ka ti be maa. This is not Aburna and this is not NPP, it's not NDC. It's our concern about Tamale. Do so ka ti yina ni ti ti zabi ti maŋmaŋ zuɣu ka ti yina ti yɛra. Ti ku tooi understand ni bɛ maani pali maa bɛ niŋdi li shɛm maa. They have to tell us the reason why ka bɛ niŋdi li lala. Di zuɣu n-nyɛ ti muɣisigu ka ti yɛn yi noo ti ku saɣi. Ti daa pun yɛla di yɛltɔɣa bɛ ni daa na yɛn kpa sunsuuni kɔŋkireeti ni ŋɔ. Bɛ daa na kpahirila kpahi maa iron rods ʒiʒihi maa ni bɛ niŋ ka ti zaɣisi ti ni protɛkti ka bɛ naan pa kana nti gbi ka naan pa niŋ lala kɔŋkireeti maa. Fine, even initially di daa nyɛla kaman 15 or 20 feet pumpɔŋɔ ka bɛ extend it to 25 feet ka yɛli ti ni asphalt maa yɛn diya 5 feet ka 20 feet mi ka di naan be zuɣusaa kɔŋkireeti maa. So kpe ŋɔ maa they have to tell us something ni zaɣim yulli maa yiŋ sambani maa ni gba bɛ ni niŋdi binshɛɣu maa and dakpɛm yiŋ shee maa gba bɛ lahi niŋdi goota shɛli n hankali na bi deeri li shee a chaŋ ti nya goota maa di ŋmana shinshaɣu goota ka bɛ niŋ ka goota maŋli din yɛn ti palli ka bɛ niŋ nimaani shee a chaŋ nimaani n ti nyari gba I wish ka miniya zaa ka ti chaŋ na ka yi ti kaavili ka nya din be shɛm ni zaliya baa kpɛŋa is very di muɣisi ma pam DN bank tooni ŋɔ maa di tu ni yi chaŋ n ti kaavili n nya ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa A yɛltɔɣa puuni a yɛliya ni yiya mirili. palli maa bɔ n-nyɛ a muɣisigu ni yiya maa ni palli? Yiya maa ni palli maa ya ni yiɣisina m bili ni ha ni zuɣu n na ʒi n-nyɛli ka yiya bi yɛn niŋ palli ka yiya yɛn miri palli ka a ku yina a yiŋ dundɔŋ ni a durila palli zuɣu n na ʒi n-nyɛli di tu ni distance be dinni either 30 meters or 50 meters ahead before ka a naan miri palli so di muɣisi ma ka di lahi nyɛ zuɣusaa yaha ti nya kokɔɣisi niriba ni yiɣi luna kpi ka ti nya Kwame Nkrumah interchange niriba ni yiɣi luna kpi ka tamali ŋuna man ŋɔ a yi kuli luna niriba duu ni ka yi lura yi yɛn lurila niriba duu ni ka luri dundɔŋ ni puuni ti mi na ʒi n-nyɛli shɛli polo ka loori yɛn ŋmɛri bee ka ti ku tooi saɣi li. Lala niŋsim ŋɔ ni pili yi tooi ti so lahibali, ti yi ti so lahibali ŋuni ka yi ti lahibali. N yuli Abdulganiyu Adam. First of all bini maa ni pili mani nyɛ ninvuɣu so ŋun chaŋ bɛ o sani n ti mali o di shaawara mini n brada so o yuri maala so ti ni chaŋ nimaani ka mayor yɛli ma ni yɛlimaŋli ni o ni kana hali ni zuŋɔ ni ŋun na bi kaai project maa ni so ni ŋun nyɛ project maa agenda nyɛla bi injiniya so ni o yɛn bolila injiniya maa na ka ti mini o diri fiila yɛlimaŋli ka o boli injiniya maa ka o kana ka ti yɛn birifuli ka injiniya maa ni yɛltɔɣa waɣala n nyɛli ni ti zaa kamina site maa ka ti kana ka ti zaŋ o gili chaŋ yɛbi kpɛmi sambani maa ni n zaŋ o kana ŋɔ maa zaa n ti lihi ka o yɛli ti ni since covid maa ni start ni ban mini ba bi lahi ʒini minti ni so ni ŋun bi lahi miri binshaɣu ka o mi ni tuma maa tumdi bee o bi ka o mi ni di tumda ka nyɛ injiniya kula bini ŋɔ asambili ŋɔ injiniya ni so ni ban bi lahi mi tuma maa binshaɣu ni so bin yɛn niŋ shɛm nyɛla ni tuma maa kpambi zaa ban bɛ dinni zaa ni bi chaŋ 16 December maa n bala maa ni so ni bi na chaŋla o ni so bi labina so before ka bi yɛn labina ka n bro maa kooli o hali ka o ku tiritila excuse ka ti bi mi ti yɛn zaŋli paai so ka ti ti mali Gadafi shaawara ti zaa mali Gadafi shaawara nɔfsa nimaani ka man ku yina zaani ka yi gba paana maa so ka ti yɛli yɛltɔɣa muɣisiri shɛli din nyɛ ti yɛltɔɣa muɣisiri tamali ŋɔ bi ŋmanila ti kpamba maa politisha gba di ŋmanila bi zaɣa ka tuma maa ni bi ku chɛla tuma maa n jɛli binyahari maa ka bi ku ʒiya n niŋdi bi yubu amaa man ku lihi yiya maa ni miri palli shɛm. A mi yi tooi ti nanim lahabali. Ti daa chaŋ yɛlimaŋli ti daa chaŋla n yɛbi asambili maa ni mani anu ka o yɛli ti ni ti yɛn kpɛla n yɛbi sani so ti ni chaŋ nimaani ka di nyɛla niraba na biɛni mi so ka ti yɛ ti ni chaŋ yɛ din nyɛ shɛli kam yɛ ti ni labina ka ti mini o ti gbaari daalizama so ti mini bi lahi labi n yɛbi dakpɛm sani. Ka di nyɛla di niŋla yi ni bɔri shɛm bee bɔ zuɣu Di bi niŋ gba hali di bi chaŋ di kɔta. A nya bɛ ni niŋ bini ŋɔ maa, ti ni na chaɣ bi gbili maa, bɛ daa bi gbili o, bɛ daa kpahila kpahi n-kpa palli maa zuɣu ka kɔsi kɔŋkirit niŋ di ni. So ti ni yɛli ba hali di yuŋ ka bɛ daa ti kana nti gbiri li ka naan niŋ n-kasi kɔŋkirit ŋɔ maa niŋ di ni maa. So ka ti bɔri ni ti yɛli tamanima ti bɔri nuu timbu n-yɛri ti nanima maa bɛ yimina n-ŋɔ tamali yɛltɔɣa n-nyɛ li maa o ka a buri naandan ka NPP ka NDC di tu ni ti zabi ti tiŋgbani maa zuɣu binyɛra pam niŋdi tamali ka di nyɛla ti nanima maa mini afanima maa ni opinion leader bɛ zaɣa ka di ni ka di mali barina ti ti so di piligu ka ti na yɛn pili ŋɔ. N yuli m-booni Osman Amadu Yarimaa. Mani n-nyɛ Victory Electoral Area Assembly man. Yɛlimaŋli yɛlimuɣisirili palli ŋɔ maa yɛlimuɣisirili n-yihi ti na asiba malibu maa because ti mini ba negotiation daa nyɛla kaman yɛl shɛŋa din baɣi saɣimigu maa baanjira maa double road baanjira maa about 5 houses di daa zami kaman bɛ yɛn ŋmahila yiya maa so bɛ yi ŋmahi yiya maa naagi ka bɛ naan pili bɛ pala maa malibu. Yɛlimaŋli yɛra bɛ ni yɛn pili palli maa bɔɣa maa gbibu ni bɛ niŋ pilanima maa zaa m mini ba daa ʒiniya ka m bɔhi ba ya boli chɛ ka bɛ bi wurim yiya maa ka yɛn pili tuun shɛli bɛ ni yɛn tum ŋɔ maa ka bɛ yɛli ma ni ok ni for now bɛ yulindimi kaman bɛ ni yɛn gbi bɔɣa shɛŋa maa di mi affect bɛ ni yɛn tum tuun shɛli maa di mi na bɛ yɛn affect yiya maa so ti dim suɣulo ka bɛ gbi bɔɣa maa ban dii naai li whatever it is ti mini ba ni ʒini. M mini ba la ti lahi yɛn ʒini di daa zami li disturbance fee ka bɛ yɛn yo ba domin stores nim maa bɛ ni close li down for number of years shɛŋa bɛ ni yɛn close li down maa bɛ yɛn ti ba la disturbance fee. So ka m mini ba daa lan dan taba ka bɛ ti tiba lala disturbance fee maa. Bɛ ni tiba li naagi, yɛlimaŋli bɛ ni pili bɛ tuun shɛli ŋɔ maa zaaha lala tuma maa di ka ninneesim zaŋ ti ti because a yi yuli tudu yaɣili polo kamani Ankara polo zaŋ kana ti nyari overpass nima amaa tinim dini ŋɔ maa di tumdila chɔɣimata. Din chɛ ka n yɛli lala bi yi shɛli ti na ʒi n-nya ka ya ŋɔ kpee so ka o yina li kaman o kamina ni o ti supavaisi tuma ŋɔ. Baa yihi n yab dakpɛm daa kpuɣi napɔŋ n-du zuɣusaa maa ti kaai li ka lan labi sheegi. Yɛlimaŋli ti mi bipola ŋɔ maa tinima n-nyɛ ban nyari yɛlimuɣisira ka ni tooi zaŋ li m-paagi kpamba maa. Hali ni yɛri asiba shɛli ŋɔ n koolila n yab dakpɛm maligu na n-yɛl o ti ni yɛn yina shɛm nti stɔpi ba zaŋ kpa bɛ tuun shɛli bɛ ni tumdi maa polo. Because palli maa bɛ ni niŋdi li maa tuun shɛli bɛ ni tumdi maa tuun chɔɣima n-nyɛ li. Bɛ concrete works bɛ ni na kuli niŋ pili shɛŋa ni bɛ divide pala maa a yi yuli li a yi kuli zaŋ a napɔŋ gba n-tabigi li di yɛn wurimmi di pun pilila cracks. So ka n yina ka nachimba maa yɛli ma ni di tu ni ti mini ba ti ʒini m-baŋ ti ni yɛn zaŋ ti yɔri yo taba shɛm ka bɛ tum tuma maa viɛnyɛliŋga ti ti. Ti ni yɛri ŋɔ hali bɛ daa zaŋ shɛba na ni bɛ ti yaai gootanima ka di nyɛla chɛmbanima maa ka bɛ yaara bɛ mi yɛn kasitila palli maa m-pa gootanima zuɣu ka n di bɔrila ti sitɔpi tuma ŋɔ maa zuŋɔ zaŋ chana kpamba maa bɛ yi nini tibila bɛ ni tumdi tuun shɛli maa bɛ yi kana ka ti wuhi ba ti yɛlimuɣisira ni nyɛ shɛli tinim ni daa yulindi tuma maa shɛm ti hankali daa tiri ti mi kaman bɛ yi wurim yiya maa bɛ ni shifiti gootanima maa n-chaŋ tooni ka kɔndɛmi goota shɛŋa bɛ ni yɛn ŋma palli maa pa maa so that ka di niŋ viɛnyɛliŋga ti ti. Amaa bɛ ni ti kpuɣi bɛ tuma maa chani shɛm maa by March bɛ nyɛla ban yɛn yi Northern Region ŋɔ nti tudu ŋɔ kom maa. Bɛ mi yɛli muɣisirili kam din paai ti tinim ka di yɛn mali nahinda di bi yɛn nahindi bana because ban kana ti tum ka chɛ ka ti di suhira nanima afanima asanzali niriba. Ka assembly man bee DC kɔŋko yɛla n-nyɛ li. And DC so ŋun ʒiya ŋɔ maa currently ni tooi yɛli ni o bi mi di yɛltɔɣa. A mini o kɔha yooi taba, a tooi yɛl o bee a bi yɛl o? Tɔ yɛlimaŋli m bi yɛl o. Ka di nyɛ bɔzuɣu? Daliri maa nyɛla n yi ka yiŋ ŋɔ so sɔhi lala ka n kuna. M mi ni kuna ka raise lala issue ŋɔ maa, nachimba n-chami ka bɛ moli molo sɔhili maa yuŋ maa ya bi yina ka ti nya bɛ ni tumdi bɛ tuma maa shɛm. Ka ti baŋ ti mini ba kpala zuya lɛn kpini tabi shɛm. Di yi tu ni bi chɛ tuma maa ka labi chaŋ ti mali shili kana ti tumli viɛnyɛliŋga ti ti ka bi niŋ. Di zuɣu n kpuɣila loori n-chani asɛmbili yɛn ti miiti meyo ka chaŋ ti miiti Urban Roads safety engineer maa Mr. Elias. So n chani on my way n lɛbi Guche na yili sambani ni traffic. Ka police arrest ma n DV so ka n yɛli ba yaa nɔɔ n nyɛ ni chani binyɛri shɛli zuɣu so ka bɛ bahi zaɣisi ka zaŋ ma paai police station so nimaani ka n zaya police station maa ka call Mr. Liasu n explain things to o ka yɛli o kaman ti ni yina ŋɔ maa ti nyɛla ban yɛn stop tuma maa until ti mini ba ti ʒini ka bɛ nya ti concern shɛŋa ti ni mali maa bɛ yi ni tooi mali li ti ti ka bɛ mali li ti ti ka naan tooi naai bɛ tuma maa. Ka a ni yɛl o wula ka o yɛli? O yɛli ma mi ni n dim suɣili ni o yɛn call la bɛ consultant ni n nya point after 3 ni di nyɛ shɛli kam zaaha o ni call ma back. Okay. To, ti paɣiya ni a zaŋ shɛli zaŋ ti ma but a yɛtɔɣa puuni a yɛli ka dama yi bɔri ni yi yina ti na ku ba ka bɛ na pahi suɣuri ni tuma maa ka di viɛli. A mi a mini ti fukumsi kpambaliba ŋɔ kɔha yooi taba kamani jilima regional minister yi tooi lahabali bee nanim ŋɔ yi ti bi shɛba lahabali zaŋ kpa lala niŋsim shɛli yi yɛn niŋ ŋɔ polo. A bɔhigu maa niŋ nyaɣisim pam. N chani tɔbu ni bɛ sɔɣiri taba tɔbu tim bana n-di nyɛ ban yɛn gari tooni n-yina ka ti niŋ binshɛɣu ti ni yɛn niŋ ŋɔ maa. Binshɛŋa m-beni bɛ yi piigi a tooni di tu ni a mali nyaaŋa di noo kɔbiri mi n-nyɛ o. N deei tibili ni road minista daa kana ya ŋɔ ka bɛ yɛn kana ti kaagi overpass a yi yuli kamani bɛ piigi a la toondana di daa tu ni bɛ gahim nua m-boli ti ban electoral areas palli maa ni gari maa assembly members maa ka ti pahi ti yɛlimuɣisira ni nyɛ shɛli ti ni zaŋ sɔŋ road minista maa ka o gba nya li amaa ti daa kuli ʒimi ti nya bɛ ni zaŋ loorinima na nti kabi ti zuɣusaa maa ka kabi sheena bɛ daa bi involve ti so but camera man so daa beni o daa call ma on phone ni road minista maa nyɛla niriba ni ʒi pala zuɣu ni ka bɔhi ni phone ŋɔ mali assembly maa ni ka o yɛli ni ɛɛh. Ni ka regional minister yɛli luɣili shɛli kam zaa ha o ni chɛ ka ti mini o kɔha yo taba. Hali lala zuɣu ti guhila o ka o je. O mi bi boli. O mi bi boli ti. And din chɛ ka ti gba mi bi bɔrili ti mali o shaawara ka niŋ ti ni yɛn niŋ binshɛɣu ŋɔ maa. Daadam kam zaa ha a ni nyɛ ŋun tɛhira tuun shɛli bɛ ni tumdi tiri ti ŋɔ maa tinim ka ban tumdi tiri maa bɛ mi yɛn tummi ka chaŋ. So bɛ yi tum tuun chɔɣu ma ti ti ban mini ba ti bi mi alikauli shɛli din be bɛ mini ba sunsuuni. Yɛlimaŋli mi yɛra regional minister ŋɔ daa kani ka palli ŋɔ bi start li. Mayor so ŋun gba ʒiya ŋɔ o gba daa kani ka bi start li amaa di tulli bi gba liri kana maa ka bi gahi nuu boli din fooli ti shɛba fona nima assembly members maa ka ti mini ba ʒini. Zuŋɔ ni chaŋ regional minister office ka bi ti yɛli ma ni ka o beni ka bi yɛli ma ni o kani n ka yaani n chaŋ ti yoogi o dundoli force ka du. Amaa zuŋɔ yɛlimuɣisirili maa zaaha tinim ka salo maa miri. So binshɛɣu kam zaaha di bela tinim zuɣu pressure maa. A mi zaŋli chaŋ ni a ti paai ba di pa bɛ yɛn yɛli a mi ni bɛ na ka saha bɛ yɛn yɛli a mi ni o kani. So dini n-nyɛ ti yɛlimuɣisirili kpeeni ka ti bɔri ni ti stop tuma maa ti ni dee stop li bɛ maŋmaŋ li bo ti shee bɛ yi bo ti shee ka ti zaŋ ti consent maa sɔŋ ba ka bɛ baŋ bɛ ni yɛn solve li shɛm ti ti. N nyɛ ŋuni? N yuli m-booni Alhaji Dauda. N tɛha n gba kuli zoola fɔŋ ŋɔ ni ka be fɔŋ ŋɔ ni. Fɔŋ dini m-bala? Sabonjira Victory Electoral Area. N tɛha tinim n-nyɛ ban mali stores. Tuma ŋɔ piligu di ŋmanila ti mini Urban Roads nim daa ʒiniya ka niŋ mitin maŋa. To amaa din nyaaŋa ti bi nya ti mini ba mitin maa di daanfaani ni nyɛ shɛli. Ti daa yina sabi gbana ka gbana maa ka ti gili n-tariti Nayiya hali chaŋ Regional Administration. N chaŋ ti ti mayor so ŋun daa beni maa tiɛha ka zaŋ Urban Roads nim gba dini n zaŋ chaŋ ti tiba ka zaŋ minister dini n zaŋ ti Urban Roads tiɛha din nyaanga bi daa yɛli ti ni bi ni bo bin yɛn niŋ shɛm ka lala ti concern maa ka di paagi road minister n tiɛha din nyaanga bin ti lahi boli ti na meeting bi daa boli ti mi ainihi bin daa bori ni bi shifti binyɛrisi ŋɔ maa ka nyɛ chaansi n bahi n niŋ binshaɣu bin niŋ sɔŋ tuma to n tiɛha nimaani bi daa yɛli ti ni bi kuli shifti biɛla di pa shɛli bi kasi konkirɛt ŋɔ naagi bi nyɛla ban yɛn deei bi nyɛla ban yɛn n viigi to di nyaanga bi ni ti niŋ ti maa gba di bi ŋmani viibu lahi biɛni shaawara lahi ka ti miri sunsuuni yaha Tin reesi konsɛn shɛli ka bɛ stɔs ŋɔ hali ka yuma ayi ŋɔ ti niŋ n-tɛha binshɛɣu ti bi wum ka ti shɛba shitɔri kparikpari ka ti kuli ti doya ka mali paɣaba ni bihi so bi bɔhiri ti shɛli so mi bi yirina ti yɛri ti shɛli ti nanim maa ti daa ti ba gbana a mi ti ni ti ba gbana maa bɛ expect ni ti lahi yina ti yɛli shɛli bee ka bia bi respond ti ti gbana maa ti malila ti ni yɛn niŋ shɛm man ni di suhuri shɛm nyɛ maa di ŋmanila ti ya ŋɔ Urban Roads maa bɛ zaɣa ka ti puuni. Di ŋmanila saha shɛli bɛ yi ti bɔri ti bukaata ni bɛ ti China nim ŋɔ maa ka bɛ tum tuun shɛli din ka bɛ yɛn boli ti ti zaɣisi ka ti kana ka ti mini ba ti ʒini naagi ka bɛ yɛli ti alizama shɛŋa kam zaa din beni o da yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri. Tinim yi taɣi ti ba ni ti mabihi n-nyɛ ba naagi domi ti mini ba ʒini nimaani bɛ yɛli ti ni ti mini ba nyɛla mabi yiŋga so bɛ ku saɣi boli ti yoli. To amaa din nyaaŋa ti yi ti be fitina puuni bɛ bi lan bɔri ni bɛ miri ti na. Ka di nyɛ muɣisigu zaŋ ti ma, domi injinia so daa yila Ankara n-kana lala bini maa zuɣu. Injinia maa fiila ti shɛba daa rikɔdi li mi, di na be ti phones puuni. O ni daa di ti fiila nyaɣisi, fiila maa daa ti kana ka di ŋmanila ni yiya ŋɔ maa wurimbu gba di be zimsim puuni. Ni domi ni di ŋmanila China nim maa n-daa bɔri polo maa ni di ti ba space ka bɛ loorinima tooi dola. So zuŋɔ di yi ti niŋ ka bɛ zaŋdi palli tamdi gootanima zuɣu tɛha ti bi mi a mi Urban Roads maa bɛ beni bee bɛ kani to amaa man di yɛn apiilimi ka di bo Urban Roads kpɛm shee di pa shɛli ka ti mini o ʒini ka bɛ kahigi ti zaŋ kana ti pala ŋɔ maa malibu ni nyɛ shɛli ka di pa lala zuŋɔ bɛ ŋma ti ʒiri ka kana ni bɛ yaarila gootanima ŋɔ maa saa yi ku mi di filaadirimi Di fulaadin naagi di kpɛrila ti duri ka kpɛri ti straws. Ka ku kan ti kpa iron rods maa ka niŋ di concrete maa niŋ din ni ka chɛ ya ti ku understand it ka bɛ lahi pa kana ti naan number because initially it was even 50 or 20 feet now that they have shifted it to 25 feet still to be here to understand it because of everywhere and there is no way in the world and no. It's very concerned to me. The most smart part. Yeah, ma. I start from here to here back. You understand? You go to in a room, come wide there. In a jersey, I cannot take care. You need me to Go to me. I want to understand the reason why the parliament and